Tilifirik neɣ télécabine n temdint n Tizi Uzzu werɛad ur ifuk, u iṭewwel kra, ur ifuk ara, imi acḥal ayagi qqaren-d, ffɣen-d isallen belli ad ifak u ad yebdu akka kra n ddwar neɣ ssmanat i taggara. Mazal-it di l'essai depuis le mois de juin i bdan les essais-akini, anda nettwali les cabines-akini ttafgent deg yigenni, ttruḥent-d di la gare tajdiṭ multimodale i s-qqaren, alamma d les stations-akini, d la station-akini i d-izgan rrif lǧameɛ, temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. Tella une station nniḍen deg zdat n unnar umenzu n novembre, umbeɛd tella tayeḍ di Medduḥa neɣ di tewwurt lḥara n Medduḥa, rrif n lwilaya. Mazal ar tura ur d-iban ara i lweqt ara yebdu, u d acu i yerran asenfar-akini iɛeṭṭel, iɛeṭṭel acḥal ayagi tura, tettezzi tyita fell-as s tchur ayakini tura, ihi nettwali les cabines-agi ttafgent, ttseyyin, ttawint di tama ar tayeḍ, ama di la Nouvelle Ville, ama ar unnar, ar zdat unnar umenzu n novembre, alamma d Medduḥa. Ihi mazal nettraǧu lweqt ideg mazal imdanen ttneqqilen s les fourgons, les fourgons di temdint tajdiṭ ar temdint, waṭas n lɣaci i yettneqqilen, axaṭer kul yiwen d acu i d ccɣel-is, ladɣa d lxedma, wid ixeddmen les administrations, di llakulat, akk d wid iɣaren, akk diɣenni d wayen nniḍen. Belqasem Muḥend Saɛid di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu i Kabylie News Télévision.